Selamünaleyküm arkadaşlar. Herkese cümleten hayırlı sabahlar diliyorum. Yeni bir videoyla sizlerleyiz. Bugün yarım kalan, yani başlayıp da daha devam edemediğim fazla tarlamızdaki dağ evi videosuyla sizlerle beraber olacağız inşallah. Sabahleyin erkenden geldik arkadaşlar. Malzemeyi getirdik. Bugün dağ evi yapımına devam ediyorum. Umarım beğenirsiniz. Hadi bakalım inşallah başlayalım. Sabah tabi öncelikle evde kahvaltı yapmadık arkadaşlar. Burada bir kahvaltımızı yapalım. Ondan sonra yavaştan çalışmamıza başlayacağız. Arkadaşlar evet, çayımızı içtik, kahvaltımızı yaptık. Şimdi yavaştan harcı yapacağım ben arkadaşlar. Harcı yapacağım. Ufak ufak dağ evinin yapımına arkadaşlar başlıyorum hayırlısıyla. İnşallah sizlere, hepinize iyi seyirler diliyorum. İnşallah beğenirsiniz. Arkadaşlar şimdi yer, zemin biraz kötü olduğu için harcımı ben yerde karıştırmak istemiyorum. El arabasında az karıştıracağım. Ondan sonra gideceğim, orada işleyeceğim. Bittiğinde tekrar gelip tekrar yapacağım. Böyle yavaş yavaş, ne kendimi yoracağım arkadaşlar, ne de malzemenin yerde dağılmasına sebep olacak bu. Böyle düzenli yapacağım inşallah. Valla kum iyiymiş. Evet.
Evet, ne yapıyoruz? Önce ocaklık, yani bacalığın etrafını böyle yavaş yavaş yapacağız arkadaşlar. Onun için buradan başlıyorum. Haydi bakalım, bismillah. Şimdi biraz taş bırak. Ana hoş geldin. Allah razı olsun. Hı. Erik getirmedim bir dakika, erik. Erik. Evet. Ağzıma boynumda. Bacayı bağladık ama. He? Bacayı bağladın ya önüne. Nasıl? Mesela şurası. He, tabii. Orada tuttum. Önemli olan bizim burada baca. Hadi bakalım. Ya o ne kadar domates varsa su döktüm, kışkırıyacaktım. Ondan sonra bir de arkları doldurdum aşağının öte yanına. Ama çok terledim ha. Olsun. Şeyde. Ya motor aşağı yanına yaptı koca bir cizi, üst yanına yaptı. Bunları böyle içeri, böyle içeri. Ama iyi olmuş ama. İyi oldu ya, tomatalar kimse daha tomataşlamaz. Tomatalar tuttu, ne güzel. Bostanlar da buraya böyle kazıyor ya. Saçıyor. Ondan sonra bir çarpımın tomatalar başlıyor. Çimlerle zaten yetişti. Böyle. Ha. Böyle toprak kaşaklarda duruyordu cergeler. Dizeme önünde bir ağırcıktan kapı. Ben arasında seni bilmiyordum. Evet. 2 çatala ve şöyle. Böyle koysun döşelik ağırcıklar bir kapı. Yatarlığa geçelim. Buradan devam edeceğiz. Böyle yavaş yavaş. Arkadaşlar buradan devam edeceğiz. Bacayı şu tenekelerin kalınlığına getirene kadar yavaş yavaş daraltacağım ama Evet. şu tenekelerin Ondan sonra şunu mazaratın dallarını alıverirsin. hangi mazaratı? Kökünden olur işte. Bu sonra ya, bunu ayarlarız. Böyle değerse. Zaten o kadar çıkmayacak galiba. Bu da boyumuz mu var bizim? Böyle. Yeter ki şey olsun ya. Böyle dallarda kesik şöyle yeter. Bu kulağı iyisin ama. Alma. Ya. Şunun taşına verdim önce de. Tamam öyle ya. Geldim doğru oraya girdim içeri. Burada motorun arkları koca hendikler yapmış. Su akacak, iyi olmayacak, gezinmesi. Bunları çatal kazmanın öteden beri doldurdum hendikleri. Ondan sonra ne yaptım? Ondan sonra domatesle haşlattım. Bunlara yeniden can suyu verdim böyle. Picik. Bunlar da güzel canlandı. Ondan sonra sakladım oraya süzgümü. Geldim buraya işte.
Olacak işte. O ya can suyu vermesem birkaç gün sıcaklar olacak. Dayanamaz. Ama şimdi iyi oldu bari. Pek güzel oldu. Birkaç gün dayanır. Çay da çok güzel olmuş ha. Tam güzel olmuş. Sabah nereye geldim? Bir şey yedim. Can istedim. Nasıl? Ya taş iyisi kötüsü olmaz ya. Korkan çekme ama. Taş önce bir yanaştırır mı? Villa. Dağ evi yapımı devam ediyor arkadaşlar. Dağ evimizin yapımı devam ediyor. Gördüğünüz gibi. Oy. Çok gitti. Yani bu işler tabii ağır işler arkadaşlar. Öyle kolay değil. Öyle baştan savma da yapmak istemiyorum. Evet arkadaşlar, bacamız yavaş yavaş meydana çıkmaya başladı tabii. Yani tabii kolay değil. Biraz da bol çimentolu harç yaptım. Şurasını yavaş yavaş daraltıp, yaklaş böyle. Şurasını yavaş yavaş daraltıp arkadaşlar. Bu tenekelere koyacağım. Tenekeleri koyacağım. Tenekenin iki tarafı da açık olacak. Koyacağım tenekeyi, etrafını işleyeceğim. Öbürkünün seviyesine gelince ötekini koyacağım, etrafını işleyeceğim. Hem bacanın içi düzgün olacak, hem de çekişi iyi olacak bacanın inşallah arkadaşlar. Şimdi biraz dinlenmem lazım. Sağ ol baba, hoş geldin. Otur gölgeye. Hayırlan mı geliyor bak. He. Yaş. Neymiş? Dinlemezlermiş.
dağ evinin duvarları yavaş yavaş yükseliyor arkadaşlar. İnşallah olacak. Evet. Bu tenekeyi şurasını açacağız. Şöyle biraz daha daraltıp arkadaşlar tam buna göre yapacağız. Tenekeyi böyle buraya oturtacağız. Ondan sonra tenekenin etrafını öre öre gideceğiz arkadaşlar. Öre öre gideceğiz. Hem bacanın içi düzgün olacak hem de bizim işimiz kolaylaşacak inşallah. Evet arkadaşlar, dağ evimizin bacasının son durumu bu. Son durum bu. İnşallah devam edeceğim. Harçla yapmaya devam ediyorum arkadaşlar. Görüyorsunuz yavaş yavaş meydana çıkmaya başladı. Evet, iç tarafı da bu arkadaşlar. Bacanın ön tarafı bu. Bakın, daha bu boşlukları dolduracağım. Bacanın içini sıvayacağım. Bu gördüğünüz boşlukları ufak ufak taş parçaları aralara sokacağım. Koyacağım. Ondan sonra harçla dolduracağım. Arkadaşlar, tenekenin üzerine kadar seviyeye çıkaracağım. Ondan sonra diğer taraflara devam edeceğim. Daha sonra arkadaşlar geldiğimde bu tenekenin üzerine bir teneke daha koyup o şekilde yükseltmeye devam edeceğim. Şimdi yemek zamanı arkadaşlar. Önce şöyle güzel bir mangalımızı pişireceğiz. Yemeğimizi yiyeceğiz. Ondan sonra ben tabii çalışmaya devam edeceğim. Ateşimizi yaktık. Evet. Şimdi güzel bir mangal yapacağız arkadaşlar. Ondan sonra karnımızı doyurup işimize devam edeceğiz. Evet. Silemiş lan bu. Yağlamış şeyler. Tamam sen. Lan kaçma gitme lan. Ocağın şimdi sen gidiyorsun bak. Yaksın ya ben diye. Al gel buraya. Al şunu. Çayları getirsin şuraya. Çaylar firmadan. Çaylar firmadan. işte. Ben şuraya oturuyordum iyiydi. Ya. Babam oradan duyardım. Hayır sen kalk buradan. Hayır. Sen ummanla diye şimdi. Baba çay koştur orada. Kalk. Ben anlamam.
Alo, alo. Karnımı doyurup Diye şimdi işime orada baksın. umman çay kusun. Umman buraya mı geçsin? He, çay kusun. Tamam geçsin Kalk gelsin. sen oradan, hadi. Şu Çay tarafa. koyacağım ya. Kalkın mı? Tabii canım. Salatalık kaçacak. Kalkın mı kızım? Bak. Dur bakalım. Sen şuraya otur baba. Şuraya otur sen. Hayır kalkın Uçuyu diyor. da oradan Hadi bana uzak geldi. Toprağa koyalım da haydanlıkları. Sen buraya geç baba, ben oraya geçeyim. Gel yavrum gel. Çek. Gel sen buraya. Otur oraya. Ben çaydanlıkları şuraya getireyim. Su uyana kadar hak bırakma. Bak az götür koyacağım. Yalnız domatesleri bir keselim de. Öyle. Çok kesme. Hiç kes. Yesin daha. Öyle işte. Şuna keser. Hepsini kesip gidiyoruz. Salata yapmadım bilmiyor diye. Bırak şu atayım. Yapma. Sadece domates Ben hiç yapıyorum. şey yok, çok pahalı. Şimdi Ne diyeceğim? şey yapalım. Yok baba o değil. Kovayı versene bana kovayı. Hah onu ver. O şişeyi de ver küçük şişeye. Onu değil baba şunu. Bak hayır bak. O değil baba bak burada şişe var ya su şişesi. Aha onu versene. Ha, şişe deyince o da şey arıyor. Malzeme arıyor. Bu da küçük. 3 kilo olur bunlar da. Çok güzel kullanması oluyor evet. Kola şişelerden iyi oluyor. İyi, kurtlu. Oturuyor. Kola şişeleri derli veriyor. Bunların 12 ay geçen sene otuma vardık. Kadirler hep bu var ya böyleler büyükler. 1,5 kiloluk. Akşam oldu mu suyu bunlarla içerler. Bunlarla uyguyorlar. Hiç giderler. Şurada bakın acı dedi hiç. O da acı zehir gibi. Ona acı dedi. Ameliyat olmuş. Allah. Niye yedin? Acımış biber. Acı mı? Çok değil ya. Ya bir şaşkın olmuş. Ama. Ya. Şakir. Ne arıyorsun oğlum? Benim bıçak nerede? Arabanın bagajda vardı koca bıçak. Onu var öncele. Evet. Çıkar şimdi biraz. Kötü gide çık. Allah Allah. Ya burada Burada koydum ki. Yeriz buraları biraz sonra. Ararız. Evet arkadaşlar, bugün günün sonunda akşama kadar maalesef yaptığımız iş bu arkadaşlar. Ama köşeyi, baca yerini bayağı bir toparladım. Duvarı yükselttim biraz. Tabii bu kolay olmuyor. Kolay olmuyor. Biliyorum, gönül ister ki hemen çabucak yapayım. Aklınızdan geçen de biliyorum. İstiyorsunuz ki hemen çabuk olsun, bitsin, biz görelim. Ama kolay değil. Bu iş ağır bir iş. Gerçekten böyle yavaş yavaş yapacağım inşallah. Umarım beğenirsiniz. Beni takipte kalırsanız bu çalışmamı devam ettireceğim zaten arkadaşlar. Haberdar olursunuz. Teşekkür ederim. Allah'a emanet olun. Beni izlediğiniz için. Hoşça kalın. Yarın yine devam edeceğim. Bugünkü videom burada bitti arkadaşlar. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.